Besmellah. Lemtul d tmucuha. Timucuha-nni akk i wen-d-ḥkiɣ, lakked tid i d-iteddun, sɛant lemtul daxel. Deg tmacahut n bu yeqbucen, a s-yini Mḥend i Meḥduq, a s-yini: "Aẓet a dadda Meḥduq, rnu-yi-d." Xaṭer deg tmacahut-nni, Mḥend a s-imekken aḍad n tamemt ar uqemmuc-is, i wakken i k-d-yekker, neɣ muc ad ten-tečč tteryel. Netta di lbida la d-yekker, imi d abuhal, yenna-yas: "Ẓad a dadda Meḥduq." Ẓad a dadda Meḥduq-agi, melmi i tzemreḍ ad tiniḍ d lemtel? Ticki akken i k-it yiwen, ad tiliḍ tessewwayeḍ, ad d-iɛeddi ad yečč deg lqut-nni-inek, yernu netta ad iḥiwel, aṣen akka, "Aẓad a dadda Meḥduq." Neɣ yezmer ad k-t-id-yini netta, ad k-d-yini lqut-agi-inek, am wakken i k-it-is-yenna Meḥduq: "Aẓad a dadda Meḥduq." Dɣa kečč ad as-tiniḍ: "Ɛerḍeɣ abuhal yečča-t akk." Tella deg tmacahut-agi diɣen n bu yeqbucen, yella lemtel nniḍen, mi ara s-yini Meḥduq i Mḥend, a s-yini: "Lameɛna ar tewwurt-nni." Di lbida la d-yerr tawwurt-nni, neɣ ma ulac ad d-taki tteryel. Mḥend-nni ad d-ibibb tawwurt. Ṣafi, ma ad d-tafeḍ akka yiwen yesbulɛeḍ akk d abuhal, aṣen akka ya ssix-iw. Ama Mḥend ibubben tawwurt. Hatah, wagi deg tmacahut i yella lemtel-agi, Mḥend ibubben tawwurt. Tella tmacahut n Yusef fi Yusef, ad qqleɣ yiwwas ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Deg tmacahut-agi diɣ yella lemtel. Lemtel-agi, mi ara yeṣreɛ akken i k-it yiwen deg Yusef-agi, winna nniḍen umbeɛd ad yeqqim ad yettru fell-as, ad d-ɛeddiɣ syin i tzermemmuct. Dɣa ccɣel tazermemmuct-nni ad teṣreɛ weltma-s, umbeɛd ad yerfu akken i k-it fell-as Yusef-nni, s yini: "Ruḥ-iyi akin ɣer lhemm." Dɣa ad s-d-tini tzermemmuct-nni: "Aru lhemm i lhemm-ik, wamma lhemm-iw zemreɣ-as." Wagi diɣen d lemtel. Diɣen asmi ara wen-d-ḥkuɣ tamacahut-agi deg lehna, ma nedder, ad twalim d acu d lmeɛna n wawal-agi. Tenna-yas tzermemmuct-nni: "Aru lhemm i lhemm-ik, wamma lhemm-iw zemreɣ-as." Hatah. Wagi ad as-tiniḍ i walbeɛḍ ara d-iruḥen, k-id-yaf tesɛiḍ ahat iɣeblan, ad yiɣil ur sen-tezmireḍ ara, dɣa tessexdmeḍ akka, as-tiniḍ: "Aru lhemm i lhemm-ik, wamma lhemm-iw zemreɣ-as." Wagi diɣen d lemtel. Deg tmacahut i d-yeffeɣ lemtel-agi. Tella diɣen tmacahut nniḍen, tamacahut n tkrembet. Tigi akk d timucuha, ma nedder ad d-ddunt akk, ad kent-id-iniɣ akk deg sya ar zdat. Deg tmacahut n tkrembet-agi diɣ yella lemtel. Mi ara d-yawi uḥeṭṭab-nni gma-s, gma-s-nni, mecki akken i k-it ččan-t ibuɣezniwen, ad t-id-yessers sufella n zzayla-ines, ḥacakum. Ṣafi, mi ara d-ileḥḥu akken zzayla-nni, lǧetta-nni n gma-s tettqiṭṭar d idammen. Ad d-tleḥḥu tbuzegrit gar tqejjarin-is, ad termel idammen-nni. Imir-nni netta yella yuɣ lḥal yerfa, dɣa s-yini i tbuzegrit: "Cci akin, ruḥ akin, mačči d kemm i yi-ixuṣṣen." Amek ara s-d-tini tbuzegrit-nni? Wayla akka, ma tebɣiḍ msermel, msermel, ma tebɣiḍ msekfel, msekfel. Akk idammen akk i s-termel i wakken i k-it ur d-ttabaɛen ara lǧerra-s, ad ten-id-tessekfel. Ṣafi, wagi diɣ d lemtel, ma tebɣiḍ msermel, msermel, ma tebɣiḍ msekfel, msekfel. Lemtel-agi, ad tiniḍ i walbeɛḍ wukud tesɛiḍ lbaḍna, netta, amahat, ccɣel, lbaḍna-nni tt-yessufeɣ. Asmi ara d-tafeḍ belli keččini tessusmeḍ, netta yenṭeq-d, truḥeḍ ar ɣur-s, as-txedmeḍ akka wayla akka. Ihi, ma tebɣiḍ, akken i s-tenna tbuzegrit, ma tebɣiḍ msermel, msermel, ma tebɣiḍ msekfel, msekfel, imi tebɣiḍ asekfel, ula nekkini ad d-skefleɣ akk lbaḍna-inek. Yella diɣen yiwen n lemtel nniḍen, wagi, deg tmacahut, qqaren-as Tiziri, Tizribin tmacahut-agi. Deg tmacahut-agi, ad d-truḥ tteryel, ad d-tawi aceppaḍ n teḥdayin n tmacahut. Umbeɛd, aceppaḍ-nni ad s-terr ssikran i wakken ad teṭṭseḍ. Mi twala kan qrib akk ad teṭṭseḍ, ad s-tini tteryel-nni: "Rremt-iyi-d aceppaḍ-iw neɣ ad akk-t-ččeɣ." Ṣafik. Yella lemtel neqqar-as aceṭṭaḍ n tteryel, aceṭṭaḍ-agi n tteryel deg tmacahut, diɣen d tagi ma nedder, ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Atan aceṭṭaḍ n tteryel, wagi i walbeɛḍ ɛziz cci-ines ɣur-s, neɣ ad k-d-yerḍel lḥaǧa, neɣ ur ẓriɣ ara amek, ad s-txedmeḍ akka yessixi wa yemma, d aceṭṭaḍ n tteryel. Xaṭer ad k-tt-id-yessuter, kečč ur tebniḍ, ilaq ad s-tt-terreḍ, neɣ wissen amek akken-ik-id. Hatah.